Itu mau pedagang bakso tu. Bawah, timbang sampai di bawah. Itu mau pedagang. Iya, sini aja terus. Iya, untuk dirinya dan juga apa tahu dari Pak Guru.